Ngwipyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel a Jinghpaw Radio nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. Dai ni March shata praw 7 ya shani, hpang jahtum lu kahkyin tawn da ai Jinghpaw mung shiga ni hpe htawn shana mat na re. Mung shawa ni chye ging na ging ai mabyin masa ni, tinang ginra hta byin pru nga ai masa lam ni hpe shiga jaw mayu ai rai yang, Myitkyina News Channel a Messenger shing n rai, hpung hkring dat, 09756303121 de matut mahkai shiga jaw la mai sai re. Dai na de na lu na shiga ni hta, tinang ginra de n byin n mai wa ra ai Myitkyina mare kaba na hpyen yen ni gaw, ya aten malu masha yak hkak hkrum nga ai lam, Myitkyina mare kaba na MT25 Caring Team hta sai alu sak jaw ai ni law wa ai lam, rim hkang da hkrum ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBC ningbaw usa Dr. Hkalam Samson gaw, kaning re ai masha kun, mung shawa ni a matu gara hku karum jaw nga ai kun, ndai lam ni hpe ngai Zau Seng hte rau mai ni kawn hti shalai ya na re. Tinang ginra de n byin n mai wa ra ai Myitkyina mare kaba na hpyen yen ni gaw, ya aten malu masha yak hkak hkrum nga ma ai re. Myitkyina mare kaba na hpyen yen dabang ni hpe Myen Hpyen Kawngsi ni gaw March shata 3 hta yawng dawm kau sa na re hte, hpyen yen dabang kawn htawt shangun ai majaw, February shata 28 ya shani gaw, Njang Dung hpyen yen ni mare de wa mat sai hte, kaga hpyen yen dabang na ni mung March shata hta htawt ra sa na re. Ya aten hta htinggaw shagu nta n lu shi ai sha n-ga, karum gumhpraw mung laning mi ram ra ai nga nna, Waimaw Muklum Kasu mare de wa na hpyen yen amyu shi langai ya na zawn tsun ai. Laman na yinam ta hta hkauna galaw rai tim, dai ten htaw la dai tsan ngang anhte ni gaw, mam grai n lu, mangai grai n hkap shi le i, dai ten hta anhte ni mung myit tsang ai lam gaw grai nga ga rai nga. Hpyen yen dabang kaw nga ai ni hta grai yak ai hpyen yen ni hpe gaw lapmun 2500 jaw nna, kaga hpyen yen ni hpe gaw lapmun 8000 nga nna, lam lahkawng garan nna karum da ai hpe chye lu ai. N-gu, sau, jum, shapre ni a matu malai jaw karum tawn da ai, dai karum gumhpraw hpe buga wa yang kahtap nna, shata 600 jaw sa na re ai majaw, lam shagu garai n jin shi yang mayak mahkak ni nga wa na tsang ai majaw, laning mi ram matut karum ya na hpe hpyen yen mung shawa langai tsun ai. Tinang mare buga de wa nga ai hkying ai ten hta e, tinang myi sun de wa tsawm hkrak rai na n lu law, maden shi lapran sung na yang, sumjen nan pru wa hpa hte bung ai ngang, yak hkak hkying dut ai lam hte mi nga ga ngu na tsun yu le. Ya aten hta kawa wa hpang lu ai ni gaw, kawa yan mi kran manu lap 500 hte nta gap na matu kran lang lu ai rai tim, wa hpang n lu ai ni gaw, kawa yan mi hta kran manu hte hpawn lap 2000 daram hte mari lang taw nga ai lam chye lu ai. Nta gap ai hta kawa hpe sha madung tawn lang nna, pe 12 daram re ai hpri hpraw galup ai kawa nta hpe gaw gap nna, nkau mi rawng taw nga sai rai tim, nkau gaw n lu gaw gap shi ai lam hpyen yen mung shawa langai matut tsun ai. Nta lu da ai ni gaw, Japan kawn jaw da ai karum gumhpraw hte gap da ai nta ni hte, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC kawn htinggaw shagu hpe karum jaw ai, lap sen 5 hte gaw gap la lu ai nta ni rai ma ai. Ya ten du hkra nta n lu shi ai ni gaw, asak kaba sai ni, hkumhkrang gawng kya ai ni hte yak hkak ai htinggaw ni re ai lam chye lu ai. Mung masa lam kasu kabrawng byin taw ai ten re ai sha n-ga, ya buga de wa ai hpyen yen ni a mare ni rai nga ai, Gara Yang, Kasu Yang, Dabak Yang mare ni gaw, shim lam bahkam n nga ai mare ni re ai a majaw, majan pa bai byin wa na hpe mung hkrit tsang nga ma ai re. Kaw de ka sawn, Myitkyina buga de pyak woi wa nga, Sina Lehti Pyaw matut na majan byin wa yang, anhte ndai buga hpung ni hku na bai hkap la na hku, ra hku ning di na hku ngu dai lam bai hpaw ya na hku na, anhte karum hpyi na ngu gaw kata lam gaw myit dan da lam gaw nga. Ya ten hpyen yen ni gaw Myitkyina mare kaba, Waimaw Laiza sa lam ntsa hta nga ai mare hkan na ni rai nna, 2011 ning hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hte Myen Hpyen Dap ni bai byin wa ai majan a majaw, Myitkyina mare kaba de hprawng yen wa ai ni rai ma ai. Dr. Hkalam Samson gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung masha ni sha n-ga, Wunpawng myu sha yawng hkungga ai masha re hte, rim hkang da hkrum ai gaw, March shata praw 5 ya shani shata 3 hpring sai re. Sara kaba gaw hpung magam gun langai re ai majaw, mung shawa yawng hte hkrum tsup shaga ra ai rai nna, ya na zawn tara du wa dai gaw n byin ging ai lam re hpe, Waimaw Muklum na hpung magam gun sara langai tsun ai re. Yawng hpe hkrum shaga ra majaw, ndai shinggyim wuhpung hkawng kata kaw nga ai, byin ai mabyin masa hta hkan na me e, kala garan na anhte kanawn n mai. Dai majaw yawng hpe kanawn ra ai hte maren yawng hpe e, hpyi shawn na galaw wa ten hta e, byin ai hkrum shaga lam ni hpe e mara tam ai ngu gaw, ndai gaw myit ging ging ngu mu ai. Dr. Hkalam Samson gaw, December shata praw 5 ya shani, Htai mungdan Bangkok myu de tsi sa jam na matu sa ai ten, Mandalay nbungli daru hta, Myen Hpyen Dap a rim hkang da ai hkrum mat nna, ya aten amu masum hte tara jeyang hkrum nga ai re. Sara kaba gaw rim hkrum ai ten gaw, ya aten du hkra, dum nta masha ni hte hkrum lu ai lam n nga shi ai hte, htawng kata na tara rung kaw sha tara jeyang hkrum nga ai re. Sara kaba gaw masha law law a matu akyu lu ai magam bungli ni hta gwi gwi hkrim hkrim galaw chye ai ningbaw kaja langai re lam tsun ai re. 2011 ning majan bai byin wa ai ten, sara kaba gaw san ai ginra de hkum ting dek sa du karum lai wa ai hpe mung tsun ai. Hpyen yen mung shawa ni a matu gwi gwi tsap ya wa ai hte, hpyen yen hte seng ai lam ni hta n hkrit n tsang makawp maga nna galaw jaw lai wa ai rai nhtawm, ya na zawn akajawng sha rim kau ai majaw, myit n pyaw ai lam nga ai hte, lawan dat ya na matu hpyi shawn mayu ai nga nna, Myitkyina muklum kata na hpyen yen mung shawa langai ya na zawn tsun ai. Hpyen yen hte seng ai lam ni hta e, grau na gaw kaga, ningmu nbung ai ni hte mung atai ahkan galaw nna shi magam bungli law law hpe galaw lai wa ai lam rai nga ai. Tara lam ni hpe shi tsun lai wa ai lam hpe anhte yawng chye ai. Tengman ai lam hpe gwi gwi, gade man kaw mung shi tsun ai. Lawan lawt lu na matu, hpung shawa yawng akyu hpyi karum ya taw ai lam, lahta na hpyen yen mung shawa gaw matut tsun ai. Sara kaba gaw, du hkra ladaw galai shai ai jen re majaw, jahkru machyi nga ai hte, htawng kata na si sara ni kaw na, jahkru mai si hpyi sha taw ai lam, sara kaba a nta masha langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Kaw na sara woi nga ai re majaw, ya di hku pyang wa si rai lu gaw naw jahkru le, ting ai jahkru si ni hpyi sha taw nga ai da. Dai tara hte wat ai lam mung, Karai Kasang dang di na re ngu na tam ai, ya na masum rai sai nga ni i, ya di rai rim kau gaw, jang gaw, nta masha langai hku na n mu lu ai, ngu gaw, dai mung i, nta masha langai ni dai hku byin ai yawng hkam sha hku sha rai nga le i. Asak 65 ning rai sai majaw, shi a hkam ja lam, nga shara ni a matu myit tsang nga ai sha n-ga, si jaw na ahkang n lu ai majaw mung, nta masha ni myit tsang nga ma ai re. Myen hpyen dap kawn sara kaba hpe, pokma 21 hte 505 ka sha n-ga, ajanhpai pokma 52 ka amu langai hte bai kahtap je wat da ai re. Mung shawa law law a akyu ara a matu ning shawng jaw galaw ya taw ai sara kaba gaw, 2018 ning hta, Kamai muklum kahtan yang ninghtawng, Manwe mare, Lainawng hku maga, hpyen yen mung shawa ni pat hkrum da ai ten hta mung, shawa n-gun madun ai mung shawa ni hte rau lam maw ntsa, hpyen yen mung shawa ni hte rau madi shadaw shang tsap lai wa ai re hpe, Myitkyina muklum na hpung magam gun sara langai ya na zawn tsun ai. Ndai zawn galaw ai lam gaw, tara n mya ta ai ngu na asan sha mu mada ai ga rai nga, hpa majaw nga yang, anhte ndai hpung a sara i, bada i a kanu kawa langai rai nga ai hte maren, shi man ang ai, shi galaw ging ai hpe galaw ai hta, ndai zawn sa galaw ai gaw, shanhte hkrit ai majaw i, shanhte tara n mya ta ai hku na galaw re ngu na mu mada ai. Hpyen yen hte seng ai lam sha n-ga, nawku hpung a matu mung zet tsang ai hte shanglawm lai wa sai sara kaba hpe, tara je wat da ai gaw, lawan shalawt dat ya na matu, mung shawa ni hpyi shawn nga ma ai re. Myitkyina mare kaba na MT25 Caring Team hta, sai alu sak jaw ai ni grau shanglawm wa ai zawn, grau nna shanglawm wa na hpe myit mada nga ai re. Sai alu jaw ai hpung shang masha 50 ram sha nga ai gawn, 100 du wa sai hte, sai alu jaw ai masha gaw, sai kalang shaw yang, yawm htum 400 ram hkring ra ai sha n-ga, sai hpan mung garan da ai majaw, AB sai hte minus sai hpan ni grau nna ra nga ai lam, Blood Donation Group Director Sara Sut Aung gaw, Myitkyina News Channel de tsun ai. Rai naw myit mada ai, grau na ahkyak ra gaw ndai AB sai ni gaw nau n law ai, dai ngu na she, ndai minus baw hpan re sai ni ma, anhte gaw men ba wa nau n law ai, dai hku byin jang she minus hte seng na hpyi wa jang, anhte gaw masha byin n nga ram nan, dai hku grai yak ai re, anhte gaw. Sai hte manang wa asak hpe hkye ai magam gaw mai kaja dik ai amu re majaw, sai alu sak jaw ai hta grau nna shanglawm na matu mung, Sara Sut Aung gaw ya na zawn tsun ai. Anhte MT25 ngu ma, Mahte daw ba 25 kaw na la da re ngu dai gaw, kaji dik htum ai wa hpe i, daw jau na matu, nga na matu Yesu tsun tawn da hte maren dai mungga kaw sha anhte ni tinang na sai hte manang wa asak hpe hkye gaw madu Yesu a tsawng shawng lam re ngu na, dai hku ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya ten sai alu sak jaw ai hta shanglawm wa ai hpung shang masha nnan ni gaw, asak 50 ning lawu, 20 ning hte 35 ning lapran na jawng ma ni, bungli galaw nga ai ni, shingni hte hpung magam gun ni re hpe chye lu ai. MT25 Caring Team gaw lai wa sai 2021 ning ram gawn, ya aten du hkra sai alu jaw ai hpe galaw nga ai rai nna, sai alu jaw mayu ai rai yang, MT25 Caring Team a Facebook Messenger hta matut mahkai mai ai lam mung chye lu ai. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe Facebook, website, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law.